pinili thata nili nali tumafan voreng AWARSAI APHUTHAK si nangwan piglo mate voreng abirtas nangwan piglo lapen kapre ka dim bangke kali mithang Karbi Anglong arlo aworeng AWARSAI lapen kopia voreng AWARSAI ma kan ana vacancy sidoma labangke nali tum labangso video long si klardak pen stami chini ikpo lapen nili video pang chengchia prang nali tum phan isonalam nang kithani mate nang pachini pusi nili mathalo alam bang la puhelo nali tum la Facebook long la pen WhatsApp long stami kapre ka dim stami nali tum thek long putahai pomine la komane abang pitum pus pojo security apus lan ando la pen hemini lun penta la son job lahai hui advertise PO lahai bang ke nali tum ahok tindunri lahai bang ke totally lahai ke fake mate fraud mate scammer tumang se lahai ke la se lahai atum pe nali tum contact dat si kimi la pen nali tum ala tum alam arjuji dat si kimiji lahai bang ke tangka mate ikhi lahai hui nangkang siria tum angselo lahai bang ke la se kaduka we fanta nili tuning rilo lahai ki postab la pen na hokle theklong stanali tum lahai tum pen contact dat si kimi tangte afrangsi lake kaduka vita chini lo nilimen lake avinastiron lapen non ke lang bom labang ke nali tum Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen labang so channel long jong si mane abang pu abang pi nang ko humri milang pole nali tum subscribe krepin pene dam igno subscribe igon lapen mo aphet kapre update ta nali tum long pon veria phanla lasi chethan chet ta lote lambang ong opor mate introduction bang ke ding ong chet po jo lambang inut baini subscriber dang pudo nangli introduction ke cipi bang ke ding chat pu ding data pulang chethan chet masinon ta yo 2 minutes san soselo asi pada depin pe langdam lo nang lapen nali tum ta video lang thoria phanle bor ipon igo tangte lang pon lo nang lapen la hello advertisement alolo pen anabang phabang fitme theklong ta haipo mate chini ikta haipo lapen dak thiek pen chethan polonang prangsi nali tum phandak ne lena paklang pon ikpo situation vacancies dak nang sotlo la bangka nali tum dak thek ponain la thak bangke lapen dak tokdo application are hereby invited from interested local candidate for the post of assistant teacher rural science lapen assistant teacher bioscience are lying vacancies at ST Mary English High School along si kinangi a vacancy bang lapen school bang ke la bang ke non government recognized lo nali tum dak thek molong po lapen adim bang ke tinglijan Karbi Anglong tinglijan pu bang ko po hin ne la bang ni litala anchini ne lasi local candidate sinaing pijalo lasi tinglijan laso area candidate tum mate lalo adak abang phu abang pitum bang jogdun mi laso apu salong bang ke a job long bang lapen tinglijan penjong si kumani subscriber do pulote comment long stame nang litum nang pidun ikta lapen lason tak sidak maximum qualification lang damlo pulote maximum qualification for the post assistant teacher rural science and bang ke BSc rural labang complete nang po lapen ako lang si post long dolang post of assistant teacher bioscience long bang BSc Dr. Bio special nahi latum lo uplote dak jogdun ikmil la sop post alo mate lapen lang chithan pon chulo nang application should be raised at a undesigned office from 10 AM to 12 PM lapen ki jogdam ni adim bang kenali tum labang so school along dam ignang po lapen office time at school po ro nang litum dam se submit dam nang po form bang ke lapen last date bang lang po nang the last date mate last day of application submission on 10/09/2022 kicheng bang ke labang mantu mala advertisement ki pi la so pen si kicheng lo pen da kijut sia det bang labang so chiklo nifai ke tarik kebar ni si nali tumbang la ansi kijut sia det lo labang na so det an lo kijut la pen aprang nali tum
jong si jogdon ning hang plate jogdon iktame lapen kilong long le bangai labang kaprek alam lo lapen klem tung te bangai labangai puthek the lo lasi ki klem kang tung abang phu abang phitum bangai jogdon iktame lapen try don iktame nalitum lapen klarda galam chini phan prote nili phanang kontek iko nili la so advertisement arlo nalitum phanang sen ikpo lapen dak thek ponlong po headmaster pen se da order lo ST Mary English High School pulo lapen government pen dak recognize alo school bangke lasi try don iktame nalitum ta lapen ala non peklang ta peklang frutiti do olam pen ta nili nang thanik lo hai long bang nalitum apply do nang ne lapen thang details ave pin pen nalitum jogdon ik nang ne lapen mo jogdon postame dun stame lason sonadi mangon population mate ikhi nang chongsir phanan anchota thek mate lason scam mate fraud pupudo la fraud tum side lo hai bang ke la sinalitum nahola theklong kanalitum try don ting ainang ne lapen dun ting ainang ne la hai long bang ke yo la hello lapen lason sona video kilang long bami fanali tum la Karbi 2.0 YouTube channel bang ka ching hon pen subscribe iko lapen adung het stame bell arjan nali tum thek molo ing la so dim nili kaita puberty lo nali tum berik denon la lo pulde monon fit nili video upload stame nali tum a mobile on notification nang le pol lapen upload walling nali tum lang igon la hello lapen video bang ke kadu kawe phanda nili tuning ri alam la pola video ba nali tum ke cheng pen kijut an kilang thori afansi tuning ri iglo tangte mo next update mate ka frega video long le chitong thonang tangte pinia video long bangla an chodlo la sik abdo kavela Karbi 2.0 YouTube channel ke langara do an fans tame nilhin pen kardom